Muziwe kuti ngati anthu abweresa sopo, abweresa chani, shuga isikuti alephera kubweresa. Abweresani nakuti mwana iye akakula zidye phala. Ndiyo mukutenga ndalama phwi moti tizisunga. Ndiponso wandikumbusa. Apapo kupanga iyo ndi chibwana. Ulibe dongosolo, budget ulibe. Iwe ni mkazi wopanda dongosolo. Ndigula kope. Ndi pesulo. Tizilemba zonse. Bwanji. Tikudabwa nawo kuti kodi anthu eno chichitika ndi chani? Anaimba apawa achiso. Nonso akuti afuna ndalama akupita kumuzi. Iwenso ukuti ukufunanso ndalama 20,000. Ndio mata kudola ndani kumuziwo. Mukumbukira ndalama yonse imene nakupatsa neti? Eti? Mukuikumbukira eh? Inuyo mukapatule ndalama imene ija mukagulire zimene anena akazanunso. Koma chakuti ine ndingakupatseni ndalama so ina ayi. Bwana, ndipatula kuti palibepo. Eh? Ndipatula kuti palibepo kama. That's misuse. That's misuse because ngati munthu ukubwereka ndalama uzidziwa ndalama yes ndikutukwana komano ndikukuza kuti sukugwiritsa bwino ntchito ndalama. There is no way pa ntchito kumatenga ndalama zopitirira salary. Siwonda kuita nkana jisi apatali mangomva mpekesera kuma apanda chitira umboni muone kuti ndinodwala. Mukuziwa mmuzi muno muli ndondomeko zosiyanasiyana zoti munthu akatenga mimba mukuziwa kuti amalipira munthu akatenga mimba zona izo zona mimba imeneyi sipaja mumakhandi nabwera siku lija kuzanira kuti mumakhandi akulu aja paja matinda wa Farao ede mimba ndi ya Farao tu ayi amfumisia Farao. Oh nanga si nene ndikufunsira chifukwa kuti mazile kuti mukakhala kuti ndinoyembekezera ndikuti uthenga wofika kuti kwa mfumu kuti tiziwe kuti ndinoyembekezera ndelere ndikufunsani mukuti si Farao. So pano simumakhala ndi Farao umene kucha akukhala makhala ndi Farao komano mimba isi yake. Oh ndikusonyera mwini wake alipo ndi ndani mwini wake weniweni wa mimba imene? Mnyamata unakomwa chinambebe. Oh achoka kuja kukarowa mansunga umeja kunososaziwa. Ayi sikuti ni mansunga tu. Mangu kumana. Oh so Farao ndiye mwamwika pali Farao tukodi mena anabwerera anabwerera kuti tuzapempha malo ndiyo ni mmene timakhalira timapangira business limodzi ndi ndinangomisiya kuti basi. Ndi mamunayo mwina waja mimba ali kuti anachokapo. Oh mwina waja mimba ali kuti anachokapo kumano mmene ankatero mwanasiya palata. Basi ndachokapo ndapita ku Joni. Pangezako. Ndipo mapa mimba yakusoma ndi Farao. Farao? Akusoma ngati nda? Singa uyoyo anachokapo ndi munthu Farao iye anazipereka kuti azisamala. Oh ndi mmene mukuonera mimbayi ndi ya munthu wina Farao akusamala munthu ali kuchoni. Tinene kuti mwachidule kuti mukhaso ngati banja Farao eh? Tukhala ngati banja. Mwachisomo pa zimene mukuchitazi mukuzoona ndi zolongosoka? Munthu amene mukunena kuti wakupasani mimbayi ndiye wanyamuka wapita ku South Africa, walemba kalata. Tsiku lina atakhala kuti iyeyo akubwera kuti adzampitirize kusamala mimba yakeyi. Ndiyenso kumene koko kuli ndani? Kuli Farao. Ayi, sangabwere. Sumene analembera wakalata sangabwere. Maganizo amene ndi anutu si iyeyo pia. Koma tikunena kuti iye atakhala kuti wabwera, tabwera kufanisa mali mimba inu kumpeza sonda Farao alimene. Masolo wa mfumu ulata akhazoti iyeyo wabwere ndiye singamulandire. Kodi mmesa mwanena kuti mimba iyi ndi amene wapita South Africa wakujoni? Andi ake koma sinangeyo wathawa. Ndiye singamu Mwina akupita alibe zoziyenereza akupita kuntchito kuti akapeze ndalama. Mukuona kuti mayi muli ndi kachibwana ndithu pang'ono. Kalimo ndithu kachibwana. Pali nkhani zina zachi zimachita kuti pesa, ndiye pali nkhani zina ife timayina kuti titani tizisake. Ngati mezi taziona kuti inuyo muli ndi nkhani zambiri. Kachibwanako ngamene ndakuyitana kuti inu musamaliye. Ndifuna ndikuwuzeni chinthu ichi, kunena kuti muzi muno paja mmadziwa kuna kuti munthu akaka kuti watenga mimba, mwamuna achisakudziwika amakalipira kwa mfumu. Zimenezo ndimaziwa. Mmaziwa eti? Chifukwa yani, chifukwa ena kuti inu simunabwere nayetu munthu. Kuyambirira mwakumana simunabwere. Ndizikulichira kuonesa kuti iwo ambuye anu sakuzani zimenezi, sakuziziwa. Munthu akapeza mamuna atu amayenera kuti akatani afike kumeneko kwa ambuye ake. Akafika kwa ambuye ake, ambuye ake amtenge munthu uja abwere nawo kwa mfumu. Kodi mafumu muzi afuna zinthu zikavuta? Kodi taona ni mmene zikuchitika? Siku ina ndikukufunani, ine ndi Farao. Wangu kuja paja kuli ndani? Wankulu. Manje? Maganizo anga ndonena kuti ndikutumizirani akuluakulu, adzimayi akuluakulu, akuwuzeni ziwiri zitatu. Komanso siku limene mukamabwera kuno, ndifunanso ameneyonso, amene mwandengana nawo, mbwere nawo. Chifukwa ndikunena izi chifukwa chani? Pakuona kuti pali kachibwana kamene kakuyenda. Kodi mukukumbukira nthawi ija ndinakuyitanani? Zoti inu mukusunga munthu wopanda kundani? Kutifotokozera? Si lero izinso. Pabwera wina wayika zoyikayika, wina akutani kuti akusamala. Ndi adzafumbuke kuja. Ndifuna ndikamalize zanga kusamala. Pazakhala chani apa? Pazakhala mavuto apa? Sangazabwereswa mfumu. Ine maganizo anu ainu achibwana awo ndamene akuchititsa, koma iye maganizo ake simukatani, simukwaziwa. Ndiye nkhani imene imakuyitanani ineyo ndi imeneyoyo. Koma paja mwanena kuti kalata ilipo. Kalata ilipo neso. Tsiku limene ndakufuneni bwese kalata. Chabwino. Ndithu ndithu. Zamveka. Zikumveka. Stella. Muri bene? Ndilipo tili. Agiri. Mwaso wacho. Muso ndinu. Tanzeka ina mbili mbili. Oh. Kasi. Okay. Ndiye kumana utono mukuseri. Kompano? Okay. No, mama. Wadani. Ndamene ndituma kuti ndibwere kuno. Ati jani. Ati ukampeza pa ground paja. Ine zimenezo lwayo. Ndiye ukanati zimenezo ayi poti ine wangu ndituma. Ine zimenezo ayi ngama ndilesa. Ndiwe umapanga za maya kumama tuzipanga zako. Samana mvere mayanga. Ah ndizugwiza bwanji. Ah iwe maya kuzasogolo kuchakuzandija. Wamuzira tisakufuna. Ndiye ndikamuza bwanji poti munthu akukudikira apo Mavis. Wamuzira tisakufuna ineyo ayi. Inu ndamakhangati sokuti pene ndine wako. Inu mupanga za maya chifukwa cha. Mupanga za mayanga koma kumamvera makolo ndi bwino zile zozo ayi. Mayanga eh ndipo limaya kwaitana ndiye ndikamuza kuti chani. Eh sindikufuna. Iwonera bwanji kuti sukufuna. Sindikufuna. Munthu akukudikira uko iwe. Kuti iwe tanena ndikamuza kuti chani. Okay ndikamuza kuti pompano umpeza. Munthu adzikhala kudikira pa ground. Ndiye ndikamuza. Okay. Okay. Abe. Ah, kwina kwa siku sumamva? Ama ndai kutoilet. Iwe ndiye pesa unakapanga ine nakamva. Ama kutoilet ko. Ah, iwe ndiye tunapana kusiya mbale zona. Agawa nakata abula masanyambira mbalezi. Ufuna tizidwala apo apa eh? Basi ndizimalizisa. Ah, usabapanga choncho. Unakandiuza kaye. Kuti tabwera mzandi angene mbalezo ufuna kaye nikazithandize uko. Eh? Ah, ndakwa ndikuchoka apo eh? Ndupita kwatera la kuntunda uko. Ndikatenga zinthu zanga ndasiya mine koko. Ndiye ku kitchen kwa kuli ndiwo. Zofuna kuzitani ziphikidwe. Mukaphika nsima chonde mundisungire nsima. Paka ndifuna kuti ndikadikirira atera lawo kuti akandimalizire zinthu zangazo. Eh, ndipeza zonse zili kuno bwino edi. Eh, bisunga. Akweni? Ya zikomo. Wazuka bwanji? Ndazuka kai. Zikomo. Basi tife zathu zipompa. Pakhale kilini. Kalipo ka. Iyo. Iyi apita kuchipatala. Eh paja ana amapanga tuje. Amapita kusikero. Eh ndi akukayamba lero. Nana kuti musaphonye. Na phika mamawa batata. Nyamulani mjumbo mwina muzikachezera konko. Eh yakuti nthawi yabwino azibwera. Eh etu. Ndapoti palibe ningotunga mazi. Mazi? Nangaliko mazi. Ah, mazi usikuti. Nene kuti alipo di. Koma mazi palibe iya. Eh. Nende banga zimshinga. Ah, koma be nene chanje kuti. Mlamu ibai. Ah, alipo amatabwera. Amatabwera? Chakumazulu. Eh. Ah, ndiye basi. Mbona chanje kuti mwina. Ah, zamazi tangozisiyana. Mwina eh tungona kutangozisiyana zamazi. Sakuvutiseni sakuvutiseni ya. Kwa hiyo be mazana sala pang'ono amene matikiti auje ni. Shawilo. Ah ya. Ndadiki. Iya, apapa ndikuona kuti mpanga be mazulu. Mwina mazulu sakuvutiseni ya. Eh. Basi ndibwerere. Mbwerere. Ayi chabwino. Ziko, mukani basi hatu amayanu umoni eh? Eh, ndithuli. Ah ah. Akweni? Ai, ngona mlamu jama samba mamina ndikulira hizi. Eh? Iya, ikuone kamoto. Ziko kwambiri. Iwe usadaiti. Iwe ulimozi ndi nani? Ndine. Ai, nimene zinachitikana ni misabasi wako. Ndana ndiuzamu. Ndana lalata. Analalata zofuna zera mbili mpaka anata kunduza kuti sizakuonera ndi achibiriti zakuphwanya. Zimene zoti sizitheka. Iwo ndi achibiriti zinatani? Zinatha. Ndipo zifukwa zake iwo akuzidziwa bwinobwino kuti nzomveka bwino. Iweyo usadandaule uli ndine. Ine ndipanga chotheka kuti iwe mpaka na chimwene ngachitenge. Basi menda una ndizingozisiya ndimene zilili. Zinene kuti mwina mwapata wina. Ah, iso si choncho koma ndi mmezi kukhaliramo. Iyayi. Kuti iweyo khulupirire. Tiye tipite komweko. Iyayi. Chabwino. Iwe chabwino supita koma na ineyo. Ndiye ndipita. Ndipo zosatira zache koma ine zimene zinasana koma ine ndikuti nditani ndipita ndipo zosatira zache umvaso zoti ine ndapita kuti inopita nuko komano basi koma iweyo usataye mtima ine ndali ndipita koma ine ndazisiya ndakumva kuti ndipita komweko ndipo panopa ndanyamuka ndikupita Bwera banja si nongo tisubwera ajani ai ndabwera vakulivaka abuso ndabwera yayi zavuvo zavuvo kaya wampeza ndampeza wampeza kula ndampeza akutsika mbali bwa maya kusuna apeze koko imange basa nangotisokoneza ati ndiyo khwana yako mazatheka akuti chani abwera atakupeza akangomeza tsika mbali osaopa kazamene asi akundondesa asame akajatovuta koma akupeza koma iwe watisana kuoni masitena ayi sana ndioni abwere nangofana ndiye basi ndekuti akupeza apa akangomeza kuya ntchito apa ndimuyenda bwa basi notapa ndizifaya kuthenina sizo ndathanazo andaende kwanano ndeka ndeka basi dikiyo ndipo mpano sachedwa basi ndekuti igwirana waitano epi uzowa kali kumatimvana basi apa ndikupitana ya aende kwanalo ndeka ndeka se wakwana koma ye mase kazamene Makwale! Makwale! Nzako yali komweko? Kumanya matai? Chimene chimachitika pa chindi chake. Mbatata iyi. Ma mudanda wa mbatata. Chabwino. Mene mukukaoneka mbatata akaka. Anyamata akulukulu ngati munga mbatata iyi mungadye. Nankhatu ife tokumba kuti mafuna tione ngati yaphukira bwino bwino. Basi. Inu mbatata iyi ndazalalitsa. Mbatata yangotha milungu itatu mbatatayi. Ama ngationa nimene yapangira ife timaona ngati imene yatani mwina yazaa. Ndiye timaiti ione atasachita kutibera mu ife tilipo. Ndiye imene mwakumba ndionese nili kuti. Ndimeneyo. Ndimeneyo basi. Nankha mbatata taona ni masamba amene akulira mu ndefe tikanaziwa bwanji kuti akulapo kapena. Masambawo akula. Koma mbatata ndimakuonesani kuti iyi ndi mbatata yoti inuyo mukumbe anthu akulukulu ngati Kona tinaisiya kuti iphukire poso. Taisiya pompo. Kuti iphukire poso kachiwiri ama. Ama anthu achite kubwera kutibera ife tilipo mpano zoona. Anthu ake achokera kuti. Iya, kapena ngati mmasungira alendo mukananena kuti alendo akabwera azidya mbatatayo. Anyamatayi ndiwo alikuze. Ama. Mwakula. Mukakwatire pa kompano muchoka. Iyo ine ama ine ndachokapo kale. Ine ndachokapo kale. Ama. Wachoka liti. Ine za ine simukuziwa zoti basi ine basi. Ine ama mune zolo za ine kuchoka pano. Mese ine basi ine ndapeza nkazi. Bwanji umafukula mbatata apesa kuimba utapeza nkazi. Iya munde sana bwere pano. Kutoka amasa kuzoti unapeza nkazi. Iwo saziwa. Kutoka apa ama chimene ndikuyembekeza ine. Ndikusakasaka anthu. Apezeka kale ena angapo apake malihesi kugwirizira ovina ogwirizira. Ineso nzakhala. Ngati makwale wanga wapambali. Best man. Mundeyo. Running mate. Mundeyo ndiye wasowa chochita. Sana bwere pano. Munde amabwera mwachizolowezi komano iye akuti ali ndi mwamuna kunena iwe. Ine. Chabwino nkhani ya mundo nditentisiye. Koma tikambe nkhani ya apongozi anu. Apongozi anu umauza kuti chani. Apongozi akati mayi chiphwanya. Kapena mayi chibiriti. Mayi chibiriti. Simukunena na gumbo? Iya. Iya iso msamazuzana na gumbo. Koma ndani. Nimesa chibiriti ali ndi mkazi wina funa. Sono ndo maseni ngati mukunena amene uja. Ngati mukunena amene ujayu za chibiriti muyiwale. Amene uja anakambirana kale ndini. Izo ndeni makwale. Olo zakhwima ala apa kusi. Mwaniva kutoko tonse ife muzi munomo tapeza akazi oti takwatire. Simwe nsikana kana bwera kuno uyu. Anatipeza tu apo. Ndi apongozano amene aja. Kodi inu? Kodi maseni pena pake kumakhala ku serious. Mwanimva? Alongwano aja ndoti akula kwambiri panopa. Si size yawo. Musamapa pasete ana ting'ono ting'ono toti ifeyo ndi masaizi athu oti nafenso tikamayenda munsewu tizinjoya tizisangala kuti ife tindi akazi. Kodi inu chifukwa chani mumafuna akazi ofusidwa fusidwa kale inu ndiye muzingotola. Simukatha kuyankha. Ine ndini nkazi? Ine ndini nkazi? Mesa ukufuna utenge mkazi wa malume? Tu mesa wapezeka ndi ameneyo. Ama muli apa ndikuuzeni. Kutoko amene uja anabwera pano. Makwale anakamba nawo kale. Zonse zotheka kale. Tiyeni tasiirewa. Kwa amene yani makwale ndeni chonchi. Msinkhondo umodzi. Ama musamasogolere zinthu zinazi. Ankolo athu aja. Aja tinalolera anakwira uja mwana uja. Komanso zakwira. Chabwino ama mwachidule. Ineyo mene mukundioneramo. Ili imfa ndingafeliti. Busi. Ololero takufa. Ine sindingafe. Ine sindingafe. Ine ndi nyamata ine ndi mphamvu. Pamene ankolo aja chibiriti aja pamene mukuona pacha. Eti? Ndi munthu oti wakula kale. Akhoza kumkwatira mkazi uja lero. Kungokhala miyezi iwiri. Iwo aja kupita. Akumusiya mkazi uja pa umbeta. Azamusiya pa umasiye. Atatolwa mbekere mwana. Mwana wobadwayo akaona azati ago kapena aziti agogo ake. Anyamata inu. Mukhale ndi ulemu mukhale ndi khalidwe. Iyo isire. Chimene ndikufuna ine sopana papa mtoliro uwu. Mulime mizira pamuta. Muzale. Soma seni ngatele imene inu mungopita kusika mukati kule mbatata enieni ife tizasala pamene pa. Muzale mbatata enieni kapena muzale kholowa izakhale mbatata. Mbatata enieni itulusa kholowa. Ema sewe amene. Anyamata mfanye ni makhala uwu. Shamira. Tinagwirizana kuti kumuzimuka kama siku angati? Ngoti sinapeze kwali bwino nde basi nangudikira kuti akhale bwino kale. Ndikufunsa kunena kuti masiku amene tinagwirizana kuti mukakhala kumuzi ndi angati? Masiku atatu. Inu mwakhala ku masiku angati? Nanga ngoti sanali bwino. Shamira, mwakhala kumuzi masiku angati? Ndiye funso limene ndikufunsa. Sinafunsa kuti aliko bwanji ayi. Mwakhala kumuzi masiku angati? Nakhala wiki. Koma tinagwirizana anga? Atatu. Okay. Ine mwezi ukatha mukufuna kuti nzitenga ndalama ndizikupasani sichoncho? Ndiye ndizuke mamawa ndikolope nyumba ndisese panja ndiphike chakudya cha mwana ndikamusire ku sukulu nditenge mwana yonso ndipite ndikamusiye filikolokoso ndipite ndikatenge. Ino mwezi ukatha mzingodya ndalama zaulere. Ayi pepani sizingazochitike. Ndimakumvera netu chisoni. Pakhombanolo pamabwera anthu ambirimbiri kufuna ntchito mmaziwa? Mmaziwa. Ineyo ndi amene naona kuti no ndimtengeko mmodzi wa kunyumba azithandizika. Ndikusankha khomo lanu lija kwa Matina iweyo Shamira. Ndiye ndikubwera kuno ndikumapanga zinthu zako zopoyi kuizolowera sopano ntchito. Ayi pepani. Pepani. Ndiye kumeneko ndi anzanu makumana? Ati amene. Ati amene ngati simukudziwa kanthu achiswa nthaka. Ayi sinakumane nawo. Muzene adu chilungamo. Sinakumane nawo. Simunakumane? Ayi sinakumane nawo. Voto la anthu inu mutangopita umene uja siku loyamba at least munayesera kundiyimbira foni. Atayenda bwino tafika tili pa chisitu apa tatenga wanjinga ulendo wa kwangolowera simunatero kena kuma foni yanu unokola. Patanendo ikili mavuto. Yamba kuvuta quality kumene kucha. Inayamba tukalikali. Pamula chimishoni paja palitawa pa chisitu palitawa yonse jema shuda mwangolowera ndiye mukanene kuti iniyo network ikuvuta. Komanso magesi ilo amavuta. Mwagolowera muli magesi amayi amba liti kuvuta. Ndakutumizirani ndalama zingati za mayunisi kuti muzindiyankhula. Andiyo. Ndiyeno? Pepani ba. Shamira mukusowetsa ntchito kwambiri ndisakunamizeni ndimakutengani ngati munthu wa serious. Koma apapa zikuoneka kuti ayi serious palibe. Mwalowetsa ntchito chibwana. Ayi pepani ba. Oh. Ndiye anzanuwo kaya nawonso ali kuti chimodzimodzi zanuzi. Chimodzimodzi zanuzi. Kungoda business ndikusiya nkati ndikumaonongeka. Munthu amadandaula ndi vuto mundithandize ineyo ndikuvutika kumuzi kuja chanchani ndatenga mpamba ndikuwapasa angogula matemba ndikusiya ndikukhala pasuko mafoni zonse amandiyankha ulo kundiyimbira. Muna ndi vuto foni yawo. Foni yamba kukhala ndi mavuto liti. Ndiye kuti ndikangopita kumuzi tizikhala ndi mavuto? Ayi. Sopano? Kapena munene tuchilungamo tunanuso. Chadanisa. Kutika mwina abambo aja mwina alikonko makakumana nawo. Ayi pajanu nanena kwani. Kuti. Ndazona kubeko. Koma inu. Ndazona. Inu mazuwa kuti pano tinazolera. Inu maziwa. Tikakhala chonchi pena timakusowa. Inu simmandisowa. Timakusowa. Pamenepo tinadzolera natu anthu ziwolo emaso naye amadandaula. Ala anti asowa, anti Shamira asowa. Eh? Aya papa ndabwera basi. Mwabwera? Eh. Oh. Sindikuchokaso. Okay. Eh. Ndiye mupite mutenge ndiyozo. Kaya zili bwinobwino, kaya zinonongekapo, ndiye sindikuziwa ni nyengo yache mmene ikuchitiramo. Kaya kaya muziyala pansi upo, kaya mukayala konko kumene amayala achiswako. Ndipo andikayali konko sinanga anthu anadzolera. Okay, pangani zimenezo. Mukaonabe kuti zikuonongeka, kazichipiseni, bola zinthu zingopita kulekana ndi kuti ndalama zanga zonse zingolowa m'madzi. Okay. Tamvana? Eh, ndikapanga zomwezi. Eh, tiye ndipitani mukatenge. Abwino. Ndithudi. Shamira. Shami. Ah basi, mane ndingogona. Ngolowa ndikugona ndikuzizirako, kamapita uku.